ga! On je kriv! Sorry, ja sam pogriješio. Ponovite sad. On je ut. Da, kako subscribe, veš ok, še enkrat. Da te srečem, daj tu ti like, komentiri, share ta varianta. Ne znam, kaj vam rekao sam. A ja, p***a, ne razumeš me. Gremo se na začetku eno igrico, hashtag Language Challenge. Vsi poznate to igrico, Rasta bo ugibal besede v slovenščini, jaz v hrvaščini in tisko zgubi da za pivo, za 2 pivi. Da, može, govorim. Ja ću govorit hrvatske riječi, a gospodin slovenski, tak da idemo. Tako je. Jesi pripremio? Ja, imam tu le. A ja ću pripremiti 100%. Ok, Rasta, si pripravljen? Sam da ne vidim. Ok, ne vidiš. Ne. Kaj je to piščanec? Neko pišanje. U WC-u pisoar. Ne. Di pišaš? Ne. Piščanec. Dalje? Pjesak. Ne. Piščanec. Zapisat možda Ne. olovka. Čist narobe, čist drugo strano. Možda zavuč nešto. Ne. Piščanec. Vilica. Piščanec. Grlo. Ne. Usta. Kokoška. Kokoška. Piščanec. Ja, piščanec. Suse, koliko to veze ima, nema veze. Kao ne ide piš. Piš. Ne, piščanec. Piletina. Tako je. To, ja mislim kokoš ba. Je pač piletina. Piščanec. Može. Ok. Ja u redu sa piščancem. Tako ću doći sad. Šeflja. Šeflja. Žlica. Dobro. On šeflja za juhu. Da. Ok. Ja. Mi isto rečemo šefla. Isto je kod nas. Onda. Zgoščenka. Kak sam si danas zgoščenka? Ne. To, kar ni več popularno, to, kar glasbeniki več ne počnejo. Amater. Ne? Kar se več ne kupuje. Koga? Vsi smo na internetu, česa več ne kupujemo. Imaš rad neko glasbo, nekšnega izvajalca, greš v trgovino. Kartica. Ne? Tebe niš ne razumije. Zgoščenka CD. CD, aha, Zgoščenka. Kako je kod nas? Pravilno slovensko zgoščenka. Osjećajnik. Osjećaj je spomin. Osjećajnik. Nekdo, ki vse pozablja. Pa, kako da to objasni? Nije, ne. Osjećajnik. Emoji. Tako sam ja A ja, emoji. Smejko. Ne. Ja, smejko. Bad. Da, kao... Happy, sad, okej. Čmru. Kako si rekao? Čmru. Okej, žival. Ne, Čmru. Veš kaj je žival? Pas. Animal. Životinja. Ja, životinja, čmru je životinja. Čmru je životinja. Ja. Čmru je velika čebela. Orao. Ne. Bumbar. Pičio me čmru. Ja, pičio me čmru, ja. Evo. Cipršlus. Ciferšlus. To je nemško. Ciferšlus. Ali dobro, mi koristimo. Šlus je šlus, ne? Dobro. Kao cifre. Ne znam, a to? Da. Zadrga. Da. Dobar, okej. Cantenten. Znam, ono za... limenku. Bravo, za pivo. Jeste znali to? Okej, znam. Dvokriška. Dva, kriška, križ. Ne. Kriška kruha. Kruh, ja, okej, kruh. Kriška kruha. Aha, kos kruha. Da. Okej. Dvokriška je sendvič. Dvokriška je sendvič. Sendvič, ja? Da, znači dvokriška. Mislim, mi ti tak ne govorimo, to je naša kao... Stara beseda. Da, ali ja isto Okej. Krvavice. Kobasice. Ja, bravo. To jedem. Jeo sam joj jučer. Pa to imate tu. Do... Kod nas kolinje kad završi. Pa ja. Znači, udna tuljica. Udna? Tuljica. Tulica, vodna pištola ni, ne? Blizu, šalim se, ne. To je en ud, ne? Ud. Koji ud? On je ud. Da. Kako Ne, ovako. Aj, kondom. Da. Človeška ribica. Slovenska ribica. Ne? Zgodna cuna neka. Ne. Človeška ribica. Človeška. Ribica, riba. Ja, ampak Babuška. nismo v Rusiji. Mi v Sloveniji
imamo kraj Postojna in tam je največja jama v Sloveniji. In A. samo tam not je ta riba. Samo v tej jami je ta riba, človeška ribica. Kako jo mi kažemo? Nemate, jo. Keder. Nimate vi te ribe, to je samo v Postojnski Mala. jami. Človečja ribica. Na keder, kaj ide na ulicu za sunce. Ne, Grablje. grablje, to grablje, za travo. Fraj tonarca. Koga? Fraj tonarca. Kao nešto slobodno, fraj. Kao imam vremena, fraj. Ne, narobe. Robe, kaj znači robe dalje? Narobe, napak. Ha, robe, i krivo. Ha. Je krivo, ja, skuži. Fraj tonarca. Fraj tonerca. Ne bi znam kaj je fraj tonerca. Fraj tonerca je kad si fraj tonac s mikrofonom i onda imaš posnimanje. Veš kaj je klavirska harmonika? Aha, usna. Ne, klavirska. Dobro. No, fraj tonarca je pa slovenski ljudski inštrument, pa tudi v Avstriji, Nemčiji, pa takšne okrogle tipke. Imamo mi dugmičarka. Dorini, ti, Znam ja, ima kod nas je jesnica mala. klavirka, harmonika, Ja, ne, ona klavir. druga. Da, uglavnom, Znaš harmoniko? znam svirat. Ja. Da. Glatko. Aj ti sad meni reci, kaj je zapozorje? Zapozorje. Zapozorje. Sončni zahod, sončni vzhod. Šta je pozorje kod vas? Pozorje. Zora je svanula. Evo zore, Evo se mogu se. pozorje, pozornica, pozorište. Aha, da si v Zapozorje. centru pozornosti. Ne, stage. Ja, in si v pozornosti. Centru Ne, pozornosti. iza. Za, A ja, backstage. backstage, zaodrje, Za zaodrje, izvođače. nakladalka, Naklavalka. nakladalka. Nakladalka, klackovica. To mi prvo pala. Kako je to? Na čem se djeca ljulje? kao Ne, ona je- Gor stroj, ima traktor, pa Koji vzadnji to- stroj, pa gor travo daje. Da, i onda je to prikolica. Ja, ampak prav posebna za travo. Da, Nakladalka. nakladalka, prikolica za traktor. Za traktorčić. Tako je. Mali traktorčić. Ok, tukaj še jedna, jabček, ali pa Jabček. jabolčnik. Ja, kovček. Ne znam, zgubo sam. Jabček ali pa jabolčnik. Jabučnik. To je vino iz jabolk. A, htio sam to reći. Jabukovača, recimo. Luka Dončić, znaš me. Dobro. Ok. Luka Dončić. Košarkaš. Ja pa ne hrvaški, slovenski. Dobro, da. A znam njega, znam, pa ja i osnovu. Ampak kao di hrvaški, ne, to je sam slovenski. Aha, da. Ok, da smo zmenili. Bogdanović, tak, da. Več kot očitno Rasta nima pojma, jaz sem zmagal, tako da dolžen si 2 pira. Pira. Ja, 2 pira. Piva. Ti to ne veš. 2 piva. Kdaj greva? To, bilo mi je dobro. Sam ja probaju na slovenski, završio video. Končao. To je bilo to od ovoj video. To vidite. To vidite, ste gledali. To ste gledali? Gledali ste. Vidimo se u drugom videu. Vidimo se. Plivajo, plivajo, slovenijao. Lajkajte i... V glavnem, hotel je povedati, da prevedem, vidimo se naslednjič v naslednjem videu. Toliko mi je trebalo za to, da. Vidimo Tako. se u drugom videu. Uživajte. Ćao. Ćao.